Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садо войла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Иштта вай и дийцар чекхдалаза дисира вай. ИншаАллахӀ, АллахӀан пурбанца дийцарх дерг тахана чекхдоккхур ду вай. Цул тӀаьхьа и дистхила долуш долу кхаа берах кхо бер дуьйцуш вахьадохуша, тӀаьххьара кхоалгӀа бер дуьйцуш дара вай. ТӀаккха эцу нана, и шен бер дакхош йолу и нана юьйцуш дара вай. Дуьххьара эцу нанна тоьлларг духар тӀе а доьгӀна, тоьллачу говрахь вогӀуш цхьа стаг вайра. Оцу нанас элира, шен карахь долуш долу бер дага а лаьцна, я АллахӀ, Дела, шен бер и стаг санна ве ахьа шен кӀант. Оцу беро тӀаккха шен декхачуьра юкъара а даьлла элира: «Я АллахӀ, Дела, и санна ма ве ахьа со». Юха хӀинца кхин дӀа охьадогӀу вай тӀаккха. Цул тӀаьхьа и шен берийн царний цхьа йоьдуш йогӀуш цхьа йоӀ, цхьа лай яра, наха етташ яра эцу лайна. Цара бахара цуьнга: «Боьха зуда ю хьо, хьайн дегӀ духку зуда ю хьо, къола деш къу ю хьо», – бохуш, етташа юьгуш цхьа йоӀ яра баха. Цхьа лай яра. Ткъа иза ша а багах долуша, цо дӀаолуш дерг цхьаъ дара: «حسبي الله ونعم الوكيل». Цуьнан багара долуш и бен дацара, вуьйша цунна тӀехь массо а гал мел яьлла цӀе а туьллу олуша, и цуьнан етташ бара. «حسبي الله», суна кхачийна верг АллахӀ ву, «ونعم الوكيل», цуьнан болх бина ша, шен болх бина хила волуш волниг ницкъ болуш ву иза, дика ву иза аьлла, и ду-кх вай. Цуьнан дозалла тӀаьхьа дуьйцур ду вай. ТӀаккха эцу нанас элира баха: «اللهم لا تجعل ابني مثلها», сан Дела, хӀара шен кӀант, и йоӀ, и зуда санна ма ве ахьа. Юха а шен декхачуьра юкъа а даьлла, эцу беро элира баха: «Я АллахӀ, Дела, и санна ве ахьа ша». ХӀинца дуьххьале гӀалат, эцу нанас даьккхина долу гӀалат хӀун дара? Вай дуьххьале хӀокхул хьалха дийцира, оцу тӀехула долуш долу куц-кепе а хьаьжна, оцу стагах Ӏехаялар, оцу манзар, куц-кепах Ӏехаялар бахьана долуша, оцу шен кӀанта иштта ве ахьа аьллера цо. И цхьа гӀалат дара, хӀо меттахьара шолгӀа гӀалат ду хӀинца. И нана шолгӀа гӀалат даьккхи цо. Юха наха дуьйцуш долчу хӀуманна тӀетевжира иза. Цуьнан ма ца хаьа йоӀ боьха лелаш ю ца хаьа цуьнан, цуьнан ца хаьа йоӀ къола дина ю ца хаьа. ХӀумма ца хаьа цуьнан, наха бохуш долчу хӀуманна тӀе а тевжина, и дӀаийцира цо. «وكم من أناس ظلموا», ма дукха наха шаьш зулам а дина. «وآخرين ظلموا», кхиболчарна, кхечарна мел дукха зуламанаш а дина. ХӀо, тӀетовжийла шена хууш хӀума а доцуш долчу хӀуманна, наха дуьйцучу хӀуманна тӀе а тевжина. Шаьш ма дукха зуламанаш дина наха, иштта и цара и ледало ялийтар бахьана долуш, дуккха наха ма дукха зуламанаш хила. Наха дуьйцучуьнга тӀетовжар. Ва дӀадаханчу хьехамехь элира, наха дуьйцучуьнга тӀетийжар, иза доккха гӀалат ду аьлла. Доккха гӀалат ду иза. Ткъа и зулам а ду иза. «والظلم ظلمات يوم القيامة». Ткъа дуьнен чохь дина долуш долу зуламанаш, харцонаш кхана догӀучу къематденахь баккхий боданаш хир бу цара. Баккхий баланаш хир бу цара. Сийлахьчу АллахӀ Дала аьлла: «وقد خاب من حمل ظلما», аьлла долуш долу хӀара аят кхачаме ду. Наха дуьйцучуьнга тӀаьхьаваьлла ца лела. Наха дуьйцучуьнга тӀе ца тийжар. ХӀара цхьа аят кхачаме дара, хьекъал долуш волчун. И хӀун ду? «وقد خاب من حمل ظلما», баккъала зе хилла, доккха зе хилла, дакъазаллица юкъавирзи шуна зулам тӀеэцнарг. Гой шуна, наха дуьйцуш хила долуш долу хӀуманна тӀе а тевжина, и тӀеэцна хила волуш волниг тӀехь зе хилла вуьйжи шуна баха. Цундела наха дуьйцург хьа а оьцуш вай лелахь, хӀу аят юкъа а дахана, зе хиллачарах хир ду вай. Дакъаза девллачарах хир ду вай. Наха дуьйцучун тӀе ма тийша. Хьайн хьекъал ма ду хьан, хьайн кхетам ма бу хьан, хьайн дин ма ду хьан. Наха дуьйцучун тӀе ма тийша. Наха, хӀу наха, уьш тархьа къамел хьададош, юха догӀе догӀу къамелаш дӀададош, дӀалелаш, и даимана и толпа ю, и тхуна цхьа хьекъал доцуш йолу, цхьа ма ала байдалаш. Уьш даимана ю, массо а замангахь хилла ю уьш. Массо а замангахь хилла ю уьш. Пайхамар волчу замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаӀир ву иза. Шайн доьзалш дений, доьзалхочун юкъа къастош верг ву хӀара. Бозбанчалла лелош верг ву хӀара. ХӀара Къуръан догӀу цхьа хӀун яздинчуьнга хьаэцна шиӀраш ю цо, бозбанчаллаш ю цо бохуш. И йолу, и общество ю, и тайпана наха юьту-юьтург ю, царна тӀе а хӀиттина, тӀаьхьа а хӀиттина, дӀалелаш хила йош йолу и адамаш, уьш массо а замангахь хилла. Цундела царна юкъа кхетий хьо, уьзза хир ву хьо. Царна юкъа кхета мегар дац. Вайшинна нанаса шозлагӀа даьккхина гӀалат ду хӀара. Эцу йоӀа элар: «حسبي الله ونعم الوكيل», цуьнан етташ яра, цунна тӀехь харцо кхоьллинера, цунна тӀехь зулам динера, и зинах а цӀена яра, и къоладарх а цӀена яра. Амма цхьа схьа теша стаг ма вац, цуьнга ладугӀуш стаг а вац. Делахь, хилларг хӀун ду? Собар де. Вай толлур бу хӀара боху. Тешнаш буй, гинарг вуй, хезнарг вуй, ахь тоьшалла дой, аьлла, цхьа хӀуманна тӀехь хьукум, цунна тӀехь цкъа сацо ма деза и хӀума. ХӀан-хӀа, цхьа а ма сацадан дац, наха элира бахара, уьш 10 минот яьлча 10 вара, уьш 20 минот яьлча 30 ву, уьш хьокху цхьа толпа гуллой. Хилларг хӀун ду ца, ца хилларг хӀун ду ца хаьа. Элира бахара бохучул тӀе а доьгӀна, нахана адаман зулам дар. Иза доккха гӀалат ду иза, хьекъал дацар ду иза. Ийман дацар ду иза. Адамалла ца хилар ду иза. Оцу йоӀана тӀе, оцу юкъахь цхьаъ хьекъал долу стаг хилла. Делахь хӀара хӀун ду хьовсий вай, сиха ца ло вай аьлла, цхьаъ хьекъал долу стаг вац царна юкъахь. Иштта бу и нах. Царах ларвала везаш ву даимана. «حسبنا الله ونعم الوكيل», ша цӀена ю шуна, шена тӀехь харцо кхуллуш ю шуна ца боху цо. «حسبنا الله ونعم الوكيل», боху, суна кхачо верг хьо ву хьуна, я АллахӀ Дела. Хьуна тӀе болх биллина хьуна ша бохуш ю иза. Цо и хӀунда боху, цуьнга ладугӀуш стаг воцу дела. Цо кхин хӀун дийр ду, ладугӀуш стаг вац, делахь сан бехк бац шуна ала, объяснить дойтуш дац, цхьа хӀума дуьйцуш дац, дош олуш дац, тӀеэцча. Цхьа Ӏовдал нах бу-кх, дӀа тӀеэцча. ТӀаккха и берриг болх Деле дӀабелла-кх аса. «حسبنا الله ونعم الوكيل». МаьӀна хӀун ду цигахь аьлча, дош долу хьал, лаьтта тӀехь дӀадоьдуш хила долуш, тӀехь дӀайоьдуш хила йолуш йолу харцо, оцу йоӀа, оцу АллахӀ Деле дӀаялар. «فلينصفن الله المظلوم وليرضينه ولو بعد حين». ТӀаккха шена зулам дина харцонца ша хьийзош, шена тӀехь харцо йина хила волуш волу иза мисканна АллахӀ Дала жима тӀаьхьо делла а, цуьнан доӀанна жоп лур ма ду, и Дела, тӀаккха цуьнан зулам динчарна бекхам бийр болуш ма ву. «ولينتقمن الله», АллахӀ Дела чӀир эцаза Ӏийр ма вац цкъа. Хьаьнгара? «من الظالم», зуламхочуьнгара. Зуламхо ву хьуна хьо, наха дуьстичунна тӀе а тевжина, толпана юкъа вахана хьо, изза зуламхо вуй хаалахь хьо. «وليعذبنه», тӀаккха Дала Ӏазап лур ду хьуна мацделла а. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша а Дела цхьаъ ве аьлча, ширк ма де, хьайн дечигашна Ӏибадаташ ма де аьлча, вай леш, шаьш кхоьллина волу Дела цхьаъ вай, ширк ца деш, Дела цхьаъ вайша аьлча, оцу наха йоккха цӀе а латийна, цӀерга кхоьссина-кх иза. Цо ша цӀерга кхоьссинчу хенахь: «حسبي الله ونعم الوكيل», – элира хьуна. И алар бахьана долуш, и цӀе хилира хьуна цуьнан, и вага а ца веш, цуьнан шийла а йолуш. Цхьа хӀума а ца хилла аравелира иза. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьуд-гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа, шолгӀачу денахь юхабирзира уьш, вай юхалетта аьлла юхабирзинчу хенахь, Маккара хьабаьхкина болуш болу мушрикинаш кхерабелира, хӀунда аьлча Делан элчано асхьабаш: «حسبنا الله ونعم الوكيل», – аьллера. Хьуна кхачойниг АллахӀ Дела ву, Далла тӀе болх биллина оха, юха а дахана, шозлагӀа летта вай аьлла, уьш юхабирзинчу хенахь АллахӀ Дала мушрикинаш кхерабалийтина, мушрикинаш юха ца баьхкира. Иштта бала тӀебеанчу хенахь, сингаттам тӀебеанчу хенахь, ша аьлча и сингаттам байбеш деш дешнаш ду шуна уьш. Бала, сингаттам тӀебеанчу хенахь, бала, сингаттам атта беш дешнаш ду шуна уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь элира: «Кхеравелла вара элча, ша неӀмат муха оьцур ду, ша а дуьненах цец муха вер ву, ва и Дала къематденна хӀуппа тӀехӀоттийна хила долуш долу и малик, и цӀуза бага а доьллина, Дала шега омра маца до те бохуш, гӀорта а гӀоьртина Ӏаш, иза а долуш, ша паргӀатваьлла муха Ӏийр ву?» — элира Элчано цхьана дийнахь. саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гонахьа болуш болу асхьабаш оха кхерабелира. Цара элира: «ХӀай Делан Элча, оха хӀун де те? Оха хӀун ала те?» Ма кхерабеллаш тахана вай, 1500 шо даьлла, Делан Элча эцу хенахь тхуна, хӀинца тӀаккха эцу Исрафил-малико тхуна, хӀуп аьлла, къематде дӀадолла бохуш, кхерабелла воллуш ву, цуьнан гонахьа болуш болу асхьабаш кхерабелла бохуш. Вай шек дӀа дац. Вай шек дӀа дац. 1500 шо даьлла вайн цул тӀаьхьа. ХӀун де шаьш, Делан Элча? ХӀун ала шаьш? Аша ала: «ХьасбуналлахӀ ва ниӀмал вакил». Эццахь долу дош хьадале Делан Элчано. Вайна кхачойн верг АллахӀ Дела ву, Шена бохь биллинарг дика ву. «Ва таваккална ӀалаллахӀи раббина». Вай Далла тӀе бохь билла алаш аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела: «ХьасбуналлахӀ ва ниӀмал вакил». Хьайн цхьа халон тӀеӀоттаеллачу хенахь, хьайн цхьа хӀума чекх ца даьллачу хенахь, хьайн цхьа хӀума ца нисделлачу хенахь, хьайн цхьа новкъа хьовзам хиллачу хенахь, хьайн цхьа хӀумано чам байинчу хенахь, хьайн цхьаьна цхьа харцо лелийначу хенахь, «ХьасбуналлахӀ ва ниӀмал вакил» ала марзо. ВаллахӀи, цунах индаре дукха Ӏеламаш наха дукха къамелаш дина, цигахь хӀокхахь и къамелаш охьадийца меттиг бац, хан ца тоьу вайна. ЧӀогӀа доккха беркат долуш, чӀогӀа и лай, эцу баланах хьалхавоккхуш дешнаш ду уьш. «ХьасбуналлахӀ ва ниӀмал вакил». Цул тӀаьхьа и нана тӀаккха шен карахь шозза дистхила до, оцу берех цецъяьлла, оцу нанас шен бере, марахь долчу бере къамел дира. Цо элира тӀаккха: «Вай хаза куц кеп долуш, тоьлла хаза духарш а до, хаза кеччу, хаза цӀеначу суьртахь, тоьллачу говрахь хӀотта вуьйш, цхьа къонах вай, цунах тера ве ахь сан кӀант», — элира ша. «Ахь, я АллахӀ Дела, цунах тера ма вехьа со», — элира. Юха цул тӀаьхьа ялош цхьа лай яра, етташ, боьха зуда ю хьо, къола дина зуда ю хьо, къола деш ю хьо бохуша, етташ ялош цхьа боьха лай яра. Ша элира: «Я АллахӀ Дела, сан кӀант, и санна ма вехьа». Ахь элира: «Я АллахӀ Дела, и санна вехьа со». И хӀун ду? Ша ма ца кхета аьлла, шен карахь долу бере йистхила кхунна. Аса беро элира: «Хьуна дуьххьара гина хила волуш волу стаг, куц-кепах хьо Ӏехаелла хила волуш волу и стаг, джаббар вара иза. Джаббар вара иза. Зуламхо вара иза. Адаман ницкъ беш вара иза. Адаман харцонаш еш вара иза. Адамаш охьатаьӀош верг вара иза. Адаман харцонаш еш верг вара иза. Джаббар ву иза. Цундела элира ша: „Я АллахӀ Дела, и санна джаббар ма вехьа ша“». ХӀунда? Ал-Джаббар, Джаббар, нахана зуламаш деш, шигахь ницкъ ма-хиллинехь, нахана тӀехь харцо еш, нахана зулам деш верг, и Джаббар ву, мабгӀудун фил арди, АллахӀана хӀокху лаьтта букъа тӀехь чӀогӀа ца везаш ву иза. АллахӀана везаш вац иза. МабгӀудун фис-самаи, стигланашкахь а везаш вац иза. Амма джабарутуху, амма цуьнан адаман зулам дар, фазаилун, и маца даьлла дӀадер ду. Ва амма Ӏазабуху, ткъа цо адаман делла хила долуш долу Ӏазап, фа илайхи саирун, цуьнга юханехь доьрзур долуш ду, ва Ӏалайхи дахилун, иза Ӏазап шена кхочур долуш ду. Мел воккха зуламхо хилар ФирӀавн тӀе дийна дӀа охьа, цхьа хан ма яьллинехь, ницкъ дӀабер бу цуьнгара. Мукъ дӀабер бу цуьнгара. ТӀаккха ша дина хила долуш долу зуламанаш юханехь шена хьаьвзар ду цунах. АллахӀ Ӏалашдойла вай зуламанаш дарх, харцонаш лелорх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долуш долу хьадисехь: жоьжахате а, ялсамане а къовсаеллера аьлла. Жоьжахатино элира бах: шена чу балош берш зуламхой, кураллаш йийраш, мутакаббирунаш, хьарцахьа леллаш, харцонаш лелийнаш, адамийн цӀийш Ӏенийнаш, адаман харцонаш йинаш, къиза нах бу. Ялсаманино элира: шена чу балош берш цхьа гӀийла миска нах бу, аьлла, цаьршимма вовшех иша йистхилира, Дала цаьршинна юккъехь кхел йира. Цо элира ялсамане: хьо ялсамане шен къинхетам бу, хьоьца а шен лууш волчун къинхетам бо ша. Хьо жоьжахате шен Ӏазап ду, хьоьца а шен лууш волчун Ӏазап ло ша. Ва ликулайкума Ӏалайя милуха. Шу шиъ а юзур ма ю ша, элира сийлахьчу АллахӀ Дала. Муха хеташ? Жоьжахате юзур ю ша, ялсамане юзур ю ша. АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла. Цул тӀаьхьа и йоӀ, цара бахара и йоӀ, шен дегӀ духкуш йоӀ ю, ТӀаккха иза шен дегӀ лардеш, шен сий лардеш оьзда йоӀ яра хьуна. Цара бахара, и йоӀ къола деш ю, цкъа къола дина яцара хьуна иза. Тешам болуш, оьзда йоӀ яра хьуна иза. Цундела элира ша, я АллахӀ Дела, и санна вехьа ша аьлла. ТӀаккха эццахь лууш, тӀаккха маьӀна хьадаьккха, муха и санна, наха и санна шена тӀехь харцо а кхоьллина, наха и санна хьийза а веш вен бохург ду те цигахь? Аьлча, хӀан, цига лууш деррига и йоӀ санна къадарх цӀена волуш вехьа со боху маьӀна ду цигахь. Эццахь бакара нисдан деза иза. И санна, и йоӀ цӀена хиларх тера къадарх. Ша иштта къадарх цӀена вехьа ша, шена тӀехь наха харцо а кхоьллина, шена иштта эцу хьолехь ма вехьа, вехьа бохург дац иза. И йоӀ цӀена хиларе терра, иштта цӀена вехьа ша къадарх бохург ду иза. قد يطلب الناس ما فيه مضرتهم. Цкъацкъа адамо а Деле доьху шена зенехь дерг. Ша хӀун доьху ца хууш, шена зенехь дерг доьху цкъацкъа адамо. فقد طلبت الأم أن يكون ابنها مثل الجبار. Дуьххьара эцу нанас шен кӀант Джаббар санна ве элира. Цунна хаа ма ца хаьара и Джаббар вуй. Юха цул тӀаьхьа цо лехира и цӀена хила йолуш йолу маръа салихьа аьлла цунах. Далла Ӏибадат деш, Делан цӀена лай йолуш йолу и зуда. И санна ма вехьа шен кӀант элира, цунна ца хаьара иза цӀена зуда юй, цӀена бусалба зуда юй ца хаьара цунна иза. Иштта гӀалат ца вала хӀун дан деза? Ша доӀа дечу хенахь муха ала деза цо? ДоӀа дар, Деле юха-юха дехар даимана а, Дала хьайна жоп даллалц деха дезаш ду-кх и доӀа. Амма доӀа дечу хенахь, айхьа цхьа хӀума доьхучу хенахь, ахь даимана тӀетоха деза: «إن كان خيرا لي». ХӀинца айхьа доьхуш хила долуш долу хӀума, я АллахӀ Делахь, суна дика далахь иза, сан динна а, сан дуьненна а, сан эхартана а, суна и дика далахь, суна и лоахь аьлла, и тӀетохар. И чӀогӀа тергам бан безаш хӀума ду иза. Айхьа Деле цхьа хӀума доьхучу хенахь, дуьне хуьлийла иза, дуьне белхаш буй. Ахь хӀуъа доьхучу хенахь, я АллахӀ Дела, нагахь санна суна сан динна а, сан эхартана а суна дика далахь иза, тӀаккха лоахь суна аьлла, и тӀетоха боху вайга. ХӀунда аьлча, хьуна хаа а ца хууш, хьайна гӀониг доьхуш хила тарло дела, эцу нанас ма-деххара. Нана шозза гӀалат ма елира, дуьххьара эцу стагица гӀалат елира иза, шозза эцу зудчуьнца гӀалат елира иза. Цундела и тӀетоха дезаш ду. Иштта ша Деле доӀанаш дечу хенахь, ша деххала долуш долу хӀума Дала шена деллачу, цул тӀаьхьа эцу ша деххала долуш долу хӀуманна юха ша реза ца хиллехь, я и бахьана долуш шена хало хиллехь, я зераш тӀедаьхкинехь, тӀаккха Дала шена ша дехча доӀина, шена деллачу доӀанна жоп делчи, оцу хӀуманна тӀехь собаре хилар. И бусалба стеган декхар ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала бакъоне ладоьгӀучарах, бакъо хьаэцначарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала харцо Ӏаддитинчарах дойла вай. Иштта и дийцар дӀадели. Кхин тӀаьхьа тӀедогӀуш хила долуш долу дийцар, иза Муса-пайхамар, Малакул-Мавт цаьршинна юккъехь хила долуш долу хьал дуьйцуш дийцар ду. ИншаАллахӀ, и дийцар а дийцина, цунах вайна болуш болу пайданаш схьабогӀур бу вай. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, вай ма-хаъара, вай жайна тӀе охьадуьйцу хьадисаш, ша дерриг шен достояние ду, цхьа шига шеко йоцуш. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. قال رسول الله, Делан Элчано аьлла, Делан Элчано охьадийцина ду хӀара хьадис. جاء ملك الموت. Са оьцу малик деара إلى موسى عليه السلام. Муса-пайхамар волчу деара иза. فقال له, оцу малакул-мавто элира Мусага: أجب ربك, хьайн Далла жоп ло, аьлла. فلطم موسى, тӀаккха Мусас буй туьйхира, عين ملك الموت, оцу малакул-мавти бӀаьрга буй туьйхира цо, فقفأها, цо цуьнан бӀаьрг баьккхира. ХӀинца муха баьккхира, и муха хилла, малакул-мавти бӀаьрг муха боккхур бу, Ӏийса, Муса-пайхамар буй муха туху, ша дерриге вай билгалдийр ду шуна. Цундела вай вайша сиха ма лолаш, хӀокху чӀогӀа чулацам боху. فرجع الملك إلى الله تعالى, тӀаккха цо шен бӀаьрг баьккхича, и малик Деле дукха дирзира. فقال, цо элира: إنك أرسلتني إلى عبد لك لا يريد الموت. Ахь ша дахийти ахь ша хьайн лайга валар ца дезаш волчу лайга дахийти ахь ша. То есть валар дезаш вацара иза, иштта, وقد قفأ عيني, тӀаккха ша хьайн Далла жоп ло аьлчи, валан кечам бе аьлчи, шена буй тоьхна, шен бӀаьрг баьккхина цо. فرد الله إليه عينه. Дала цуьнан бӀаьрг буха берзийра, وقال, цо элира: ارجع إلى عبدي, оцу Муса волчу шен лайга духа дерза, فقل, ахь ала: الحياة تريد؟ Дуьнен чохь вахар дезаш ву хьо, ала цуьнга. فإن كنت تريد الحياة, нагахь санна дуьнен чохь вахар дезаш валахь, فضع يدك على متن ثور, цхьа боккха тух цуьнан тӀе киг а дилли, тӀаккха и тӀехула киг дӀахьакха ахь, цуьнан тӀехула киг дӀахьакха ахь, فما توارت يدك من شعرة فإنك تعيش بها سنة. Оцу ахь цуьнан тӀе, цуьнан цӀокан тӀехула киг хьаькхчи, оцу тун тӀехула. Хьан киг хьакхаделла хила болуш болу хӀора чо цӀарах цхьана шарахь цхьа шо тӀекхетар ду хьуна, хьан дахар, ала цуьнга. Ойла йина тӀаккха, кху тӀе киг хьаькхчи, мел дуккха чо хир бу оцу бежане тӀехь, оцу ту тӀехь. ТӀаккха и аьлла, и малик юхадахара, юха цул тӀаьхьа цо элира, Муса-пайхамар: ثم ما؟ Юха цул тӀаьхьа хӀун хир ду тӀаккха? قال: ثم تموت, цул тӀаьхьа тӀаккха лийр ву-кх хьо. Мел дукха ваьхча а этти, всё равно и валар тӀаьхьа дер долуш дац. ТӀаккха Мусас элира: فالآن من قريب. ТӀаккха хӀинццехь са эцахь шен аьлла, и элира бах цо. Юха тӀаккха доӀа дира цо: رب أمتني من الأرض المقدسة رمية بحجر. ТӀулг кхоссал барам кхоьссина а, ваьккхина а, оцу Байтул-Макъдисан уллехь, тӀаккха дӀавалар кхалхар де ахь шен аьлла, и Деле и доӀа дира цо. Делан Элчано бах тӀаккха асхьабашка, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валлахӀи, аьлла дуй биъна Элчано: لو أني عنده لأريتكم قبره إلى جانب الطريق عند الكثيب الأحمر. Ша хӀинца цигахь валахьара, вай цигахь далахьара, и меттиг шена Дала гайтина, и дӀавоьллина меттиг. Ша шуна гойтур ма дара и дӀавоьллина меттиг, и ву шуна, иштта цхьана меттигехь, цхьа некъа йистехь, мохо хьагулйина, дуккха цхьа песок йолуша, и меттиг эцу бухахь дӀавоьллина ву иза аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и элира бах. Дала Элчанна и Муса-пайхамар мичахь дӀавоьллина ву гайтина хилла. Ша цигахь валахьара, вай цигахь далахьара, Байтул-Макъдис эцу латтехь ву иза, ша и дӀавоьллина меттиг шуна гойтур яра аьлла. Иштта хьадис дийцина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа юха ша-ша доккхуш охьадогӀу тӀаккха. Малакул-мавт Мусага тӀедеара, цо хьайн Далла жоп ло элира. ТӀаккха хӀинца хаттар ду кхолладелларг. И малакул-мавт ша Дала кхоьллина долу суьрта тӀехь деана хилла те, я адамийн суьрта тӀехь деана хилла те аьлла, и къасто деза тӀаккха. Шен баккъала а долуш долу суьрта тӀехь деанехьара, Мусан цуьнан хӀумма а далур ма дац. Инзаре Дала шайн ницкъаш белла, инзаре даккхий ма ду и малайкаташ. Амма эццахь билгал долу иза адамийн суьртехь деана хилар. Адамийн суьртехь деана иза. Адамийн суьртехь и малайкаташа адамна тӀедахкар, цуьнан дийцарш дуккха а ду хьуна. Царах цхьаъ ду хьуна, и малакул-мавт адамийн маликка, малакул-мавт, кхин маликка Марьяман тӀедара адамийн суьртехь долуш. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Дала Къуръан чохь боху, шен нах дӀакъаьстира шен цхьана балхана, шен цӀанонна. ТӀаккха Дала ша шен Жабраил-малик дахийтира цунна хазачу суьртахь, стеган суьртахь долуш. Иштта вайн элчанна тӀе а деана иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малик адамийн суьртахь долуш, ислам, ийман, ихсан, цо хеттарш деш долчу дегӀачу хьадисехь. Эццахь бош болчу массо а асхьабашна и тӀедеана долуш ду, адамийн сурт тӀедеана долуш ду, и малик гагина. Делахь и малик дуй хӀеттахь ца хиъна царна, и дӀадаханчул тӀаьхьа элчано аьллачу бен ца хиъна царна, адамийн суьртахь деана, и хеттарш дийриг Жабраил-малик хилар. ТӀаккха цундела, адамийн суьртахь, адамашна тӀедахар и цуьнан бахарш дукха бу. ШолгӀаниг: قدرة الملائكة على التشكل بالأشكال الحسنة. Малаикаташа хазачу хӀуманна суьрта, тӀаккха церан куц хьаэцалуш хилар. Дала и ницкъ белла царна. И ницкъ белла царна, иштта уьш шай шен куц хьаоьцуш долчу хӀуманах ду хьуна адам, адамийн суьртахь догӀу иза. Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара деана, элчанна тӀе, кхин дукхаза деана, цуьнан тӀе Дихьят Калби бохуш хилла волуш волу, цхьана сахьабийн суьртахь дукха долчу хьолахь догӀуш хилла иза. Сайвес малико эцу Мусага элира: «أجب ربك», хьайн Далла жоп ло. Ай, и бохург ду хьуна, хьайн Далла дуьхьал ваха, кечам бе, валан кечам бе бохург ду иза. Хьо дуьненан Ӏадика яй, хьайн валан эхартан кечам бе хӀинца, хьан са эца даийтина ша бохург ду иза. Цул тӀаьхьа хаттар ду-кх, Муса, цуьнан и маликул-мавт дуй эттехь хаарий? Аьлча, ца хаьара цунна. Дуьххьара и адамийн суьртахь тӀедеъчи, и маликул-мавт дуй ца хиъна цунна. Цул тӀаьхьа Мусас цуьнан оцу дийцар юкъара дешнаш, оцу тӀедеана ду, адамийн суьртахь тӀедеана ду оцу маликана, и малик дуй ца хаьа цунна эттахь, тӀаьхьа ву хаьа цунна иза. Оцу хенахь и малик дуй ца хаьаш, цо цуьнан, тӀаккха буй туху, цо цуьнан бӀаьрг боккху. Мусас муха бийр бу и тайпа бох, аьлла юха хаттар кхолладаьлчи, Ӏеламчу наха цуьнан жоп делира. Иза неӀ ца тухуш, бакъо ца йоьхуш, Муса-пайхамар хӀусаме чу веана хиллера, цу чохь цуьнан доьзал а бара, цуьнан зударий а бара, иштта чу веана хилар бахьана долуш а, цо оьгӀаз а вахана, бакъо йоцуш, шен чохь Ӏоврате болуш болу, кхин беш а болуш, тӀаккха шен хӀусаме чу валарна, и къу хила там бу иза, хӀуъ хила там бу иза, зуламан чу ваьлла а хила там бу иза, иштта эцу агӀора цо а, Муса чӀогӀа онда стаг вара, цо а тӀаккха и тоьхна болуш болу эцу буйно а, и цуьнан бӀаьрг баьккхира цуьнан боху. Маликул-мавта цуьнан дуй ца хаьара. Вукхо: «أجب ربك», хьайн Далла жоп ло аьллачу хенахь, оцунна хаьа, Муса хӀеттахь ца кхеттера, валан кечам бе бохург дуй ца хаьара цунна. Цундела цуьнан моьттира, шена чу ваьлла къу ву, я зуламхо ву, я шен чохь болуш болу зударшна тӀекховда веана иза, я шаьш дайа веана иза, тӀедоьгӀна, тоьхна хиллера цо цунна. Цо тоьхна, цунна баьккхина хила болуш болу бӀаьрг, иза оцу маликул-мавти бӀаьрг ца хуьлу, и шен суьрт даьлла хила долуш адамийн суьртахь хилчи, иштта эцу суьртахь нисло-кх иза. Вуьшта-м малайкаша Дала чӀогӀа баккхий ницкъаш белла, инзаре даккхий ду уьш. Инзаре даккхий ду уьш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг нагахь санна бакъо йоцуш, хьан хӀусаме чу ваьллехь, юха ахь цуьнан, хьо шен бакъо йоцуш и чу ваьлча, ахь цуьнан тӀулг тоьхна, и човхо. ТӀаккха эцу ахь тоьхна болуш болу, дӀаластийна болуш болу тӀулго цуьнан бӀаьрг баккхахь, хьуна тӀехь цхьа а къа дац хьуна аьлла. ХӀунда аьлча бакъо йоцуш чу веана дела иза. Кхечу хьадисехь, нагахь санна, и цхьа бӀаьрг къайлаха чу хьаьжжалла йолуш йолу меттиг неӀ хуьлийла иза, кор хуьлийла иза, эццахь хьан бакъо йоцуш къайлаха хьан хӀусаме чу хьоьжуш стаг валахь, ахь бахьа а баьхьна, боху пайхамар, саллаллаху, иштта дӀабаккха хӀоьттина ахь цуьнан бӀаьрг баккхахь, тӀаккха хьуна тӀехь цхьа а къа дац хьуна. ХӀунда аьлча бакъо елла хьуна, харцонций, ямартлонций нагахь санна хьан хӀусаме чу хьоьжуш валахь, цуьнан тогӀа, цуьнан бӀаьрг баккхахь даже, шарӀехь цуьнан цхьа а дуьхьал диет дала, цхьа а хӀума дала декхар вац хьуна. ТӀаккха хӀокхахь дерриг а Мусас динарг а иза хуьлу, иштта эцу ниятций нисделла цуьнгара иза. Юха цул тӀаьхьа маликул-мовт Деле дукха а дирзина, цо боху, ахьа дуьне ваха лаьаш хила волчу лайна тӀедахийтина хилла ша, ша адамийн суьртахь цунна тӀедаханчу хенахь а, цо шена туьйхира, цо шен бӀаьрг а баьккхира адамийн суьртахь долчу хенахь, адамийн суьртахь. ТӀаккха Дала цуьнан бӀаьрг а буха берзийра. ТӀаккха хаттар кхолла юха, маликул-мовт са эца даийтина хилчи, тӀаккха Делан омра кхочуш а ца деш, юха Далла тӀе хӀунда дахана иза? ТӀаккха кху меттехь а дукха чӀогӀа охьабиллина бух бу, цунна дала жоп ду. И хӀун ду хьуна аьлчи, маликул-мовт эццехь дахийтина дара, хӀинццехь цунна са эца аьлла дахийтина дацара иза. Цунна хаам бан дахийтина дара иза, хӀунда аьлчи Дала цхьа а пайхамар цуьнан са оьцуьйтуш ма дац хьуна, цкъа хьалха цуьнга харжам белла а бенна, кхин ваха лаьа хьуна, я ялсаманешка дӀавала лаьа хьуна аьлла, цкъа харжам беллачул тӀаьхьа а бенна, Дала цхьана а пайхамарийн са эцна дац боху. Цундела иштта и хаттар дан даийтина хилла ду иза, цуьнан хан чекхйолучу хенахь, амма цуьнан са эца аьллехьара, цхьа а шеко йоцуш, цхьа а хетта а ца деш, цуьнан са эцна хир дара, хӀунда аьлчи Дала шайга динчу омранна, цхьана а хӀуманна бӀаьрганегӀ туху замангахь Ӏеса дуьхьал дац и малайкаташ. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тӀаьххьара иштта, ша балехь волчу хенахь, дӀакхалхар цамгаро лаьцна везна волчу хенахь, Делан Элчано элира: «Аллахумма ар-рафикъ ал-аӀла», аьлла. Дала цуьнга харжам бира, кхин дахар дезахь дахар, я шена герга дӀавала ахь харжам белира. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира, и карахь корта а биллина Ӏаш йолчу Ӏаишатан. Элчано элира: «Аллахумма ар-рафикъ ал-аӀла». Я АллахӀ Дела, лакхахь йолуш йолу сийлалла а, дозалла а хьуна гергахь йолу меттиг еза шена аьлла, тӀаккха хиира шена Делан Элча дӀакхалхаш ву аьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀал. Ассаламу Ӏалайкум.